بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Лераме бусалба нах. АллахӀа Къуръан чуьхь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Дала шен вайтина хилла волу элчанга бохуш дара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьикматаца дерриг халкъана юкъе йира, харжа а хаьржина, иза вайтачехьа цунна хьехар деш, боху Дала. ТӀаккха Дала цунна хьехар деш хилча, бусалба нахана кхин а дукхаха декхар а хилла тӀедужуш дан, Дала шен элчанна дина долуш долу хьехар тӀелаца. Дала боху: ادع إلى سبيل ربك. Хьайн Делан новкъа тӀехьа кхайкхахь, боху. Ай, хьехам бечу хенахь, даӀват дечу хенахь, бакъонна тӀе кхайкхочу хенахь, بالحكمة, хьикматаца, говзаллаца, хьекъалаца, والموعظة الحسنة, хаза хилла болуш болу хьехам барца. Цул тӀаьхьа боху Дала, и дешнаш аьллачул тӀаьхьа: وجادلهم, цаьрца хьо бакъо къовсуш велахьа, وجادلهم بالتي هي أحسن, хаза долуш долу къовсарца къовсахь, боху, хаза гӀиллакхаца, хаза масал даларца, хаза царна оцу ислам динан хозалла дӀаяйтарца. ТӀаккха оцу аятан чулацам хӀун бу, оцу аято хӀун боху вайга? Оцу аято боху: хьо цхьана бакъо тӀехьа валахь, хьуна бакъо евзинехь, хьо нийсонан тӀе нийсавеллахь, хьуна нийса хилла долу Ӏакъидат девзинехь, хьо АллахӀ цхьаъ варан тӀехь нийсвинехь, Дала шен къинхетамаца, тӀаккха кхин болуш болу хьан дезал хуьлийла уьш, хьан боккхий нах хуьлийла уьш, хьан лулахой хуьлийла уьш, цаьрца шога ма хила, боху. Царна такфираш ма де, боху. Царах хьо хьанехк ву, хьо минехк ву, хьо галваьлла ву бохуша, цаьрца гомо ма лелае, боху. ХӀокху аято вайна Ӏамадо, вай дин цӀарца луьйш делахь, лелаш делахь, дин цӀарца вай мотт лоьбеш белахьа, и мотт вай говза лоьба безаш хилар. И мотт вай хьикматаца лоьба безаш хилар, хаза лоьба безаш хилар гойту вайна хӀокху аято. Вай муха а дийцича а, вайна мелла а хала хетахь, и гира хьалха саъда а сакъталла, цул тӀаьхьа къестина а кегийнех, إلا من رحم ربي, хьехам беш болу кегийнех а даа сакъталла, хьикмат доцуш долу хӀума, хьикмат бохуш долу хӀума шайгахь ца хилар, хьикмат ца тоар, кӀеззиг а хьикмат хилар. Цундела вай дийцаш дерг, вай маттахула дийцаш дерг оцу боккхийнех дагад ца кхочуш, я оцу гергарнех дагад ца кхочуш, я лулахой дагад ца кхочуш. Цундела хьикмат эшна вайна, хьо мел бакъо йийцаш валахьа а, хьо мел нийсхо хьо йийцаш валахьа а, хьо мел нийса хӀуманна тӀехьа валахьа а, хьан багара мотт хьикматаца луьйш бацахь, говзалца луьйш бацахь, я хьо хьайна тӀехьа гӀиллакх гайташ вацахьа, хӀайхӀата, хӀайхӀата, гена да хьуна, гена да хьуна, хьолал туьлбелла болуш болу наха а хьехам тӀелаца. ХӀунда аьлча саг Дала иштта кхоьллина. Саго шелалла лохох верг гӀиллакхаца я мотт говзалца, цо цхьа аьлча тӀелоцуш дац, хӀунда аьлча оцу саге шен кепара куралла хуьлу даг чуьхьа. Цундела хилла Дала Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, заман чу Дала Элчанаг шуӀарааш. Ай, цунна хьалхара бейташ олуш болу нах. Уьш хӀунда хилла, хӀун хьикмат хилла цигахь? Цигара хьикмат хилла, Ӏарбошна юкъе оцу шиӀраца говзалла йолуш болу нахана дуьхьал церан къамел дайта. Церан шиӀра церан кагъяйта. Цундела Дала Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьехам бан ара волчу хенахь шеца Абу Бакр вигуш хилла, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ХӀунда вигуш хилла цо иза? Цунна Ӏарбойн тайпанаш дика девзаш хилла. Царна юкъе лелаш долу масаллаш, царна юкъе лелаш хилла долу дийцарш дика девзаш хилла Абу Бакаран. цхьа тайпана тӀевоьдича хьайна и шиъ, оцу Абу Бакар тӀевахача хьикмата церан тайпа хьоставеш хилла, шу да ма дика нах бара, ма дика говзалла йолуш нах бара олу, иштта цу кепара цхьа агӀо лохуш хилла церан дегнашна кхача. Цул тӀаьхьа жом-жома ислам дина царна довзийтарца. Ислам дине бохкуш хилла уьш. Хьикмат лелийна цара. Готтура а Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар Ӏерехь, гӀиллакх гу вайна, хьикмат а гу вайна. Абу ЖахӀл шен тайпана болуш болу нах а бохкуш, Делан Элчанна тӀе а вена, тӀе мохь бетташ: «Хьо оха тайпана юкъера аравоккхург ву, хьо оха вуьйриг ву, Ӏайха дийцург Ӏа Ӏади ца дитахь», аьлла, шена тӀе воьга а веш, тӀе мохь бетташ лаьтта ша Делан Элчано дош хьаладаьккхина дац, корта хьала ца айбина цо. ХӀунда аьлча гӀиллакх ларийна цо цу метте, шен бакъонна тӀехь волушехь, шен Дала вайтина элча волушехь, гӀиллакхах ца вехна иза. Хьикмат лелийна цо, шена ала хӀума ца дитина цо. Цундела, лераме бусалба нах, дин маттаца луьйш волуш волу саг шегахь хьикматаца, хьекъалаца, собараца, гӀиллакхаца хила веза. Кегий наха боккхий нахаца гӀиллакхе хила беза. Хьоьгара дин муха оьцу цара? Хьоллала а тӀех овш гӀиллакх лоруш хилча, амал, Ӏадат лоруш хилча, хьоьгара хӀума къобалдер дац. Цаьрца Ӏохийша веза хьо. Церан межлисашка вагӀа веза хьо, церан къамелашка ладогӀа деза хьо. Царна генара керт чуйхьа кхийрий а ца кхийсуш, хьо хӀун нах динарг ву, хьо мин нах динарг ву бохуш. Церах инкарло а ца еш, хера а ца волуш, церан межлисе хила. Цара лелош долуш долу галваьлла хӀума леладе ца боху хьоьга цхьаммо а. Амма церан межлисе вагӀа. Ахь муха дан йовзийта царна бакъо дӀа окху динан серло, хьо цаьрца Ӏохийшуш а ца хилча, хьо цаьрца Ӏохийшуш, уьш буьйхача хьо воьдуш а ца хилча, вогӀуча хьо вогӀуш а ца хилча. Амма бакъда хьуна, хьох дикалла цаьрга гуйхьа, церан хьашташ хьо кхочушдеша гуйхьа, валлахӀи, АллахӀера къинхетам тӀебосур ма бу хьуна, цецварг ма ву хьо оцу белхинах. Цундела вайна хьикмат ца тоъу. Хьагдаьлла вай хьикмат ца тоуш. Хьикмат кӀезиг дан вайга, إلا من رحم ربي. Цхьа дийцар дийцур дан вай, милаха окху Ӏарбой махкахь хилла, боккъал хилла хӀума да иза. Мел доккха хьикмат дан цхьана дашангахь, оцу цхьана дашо ламанаш лоьгу дан мегаркх, оцу цхьана дашо 1000 керста дог исламехь дола дан мегаркх, 1000 бусулба доге тоба дайта мегаркх, ладогӀалахь, сан бусулба ваша. Тхо цхьанахь кхуза вушах кхетта а болуш, цхьа шайх кхайкхинера оха. Тхошта хьехар дайта а, воккха Ӏелам саг вара иза. Цуьнгара тхошта пайда хьаэца а, цуьнца, цуьнан Ӏилманах морзо эца а. Цу шайхага элира оха: «ХӀей шайх, хьо хьикмат долуш вара, хьо Ӏилма долуш вара. Тхуна хьикмат хьехур дацара ахь. Тхуна цхьа пайда лург бацара ахь. Тхан нехан дегнаш берт хилла дӀадаьлла-кх. Оха бийцаш болу мотт, тхан дагара дешнаш дӀадовларца церан дегнаш ца кхочу-кх, а дешнаш хӀун дерг дара оха? Ӏомадехьа тхуна цхьа хьикмат», аьлча, цо цхьа дийцар дийцира. Ӏарбой махкахь хилла, шега шен доттагӀо дийцина аьлла. Цхьа нах, бусулба наха, цхьана метте маьждиг доцуш, маьждиган хьашт хилла, маьждиг дан оьттинера. И маьждиг деш йолу меттига паччахьан новкъа тӀехь яра иза, ай машенаш дахьа лелаш, гӀов йолуш метте яра иза. Оцу метте цхьа дохкар, эцар лелош хьал долуш волу саганна шен туьканаш хьаелла лайнера. Цо элира цаьрга: «Кхечу метте шуна ас маьждиг дан шуна сайн кисанара ахча а делла, я меттиг шена йитахьара аша», аьлла. Амма и нах дуьхьал бевлира: «АхӀа, тхуна кхуза деза маьждиг, яра меттиг ма тхуна, тхо реза болуш яц, Кхуза ма тхуна маьждиг ца деза аьлла. ЧӀогӀа эгӀазго хара, дохкар, эцар лелош верг. ЧӀогӀа реза вацара цаьрта иза. ХӀунда аьлча, кхо йийцуш йолу меттиг, иза туьканаш йолу меттиг яра, иза маьждиг долу меттиг яцара. Амма бусалба нах юха а ца бовлуш, яра саг реза воцушехь, маьждиг дира цара. Маьждиг дан а дина, дӀаоьттича, оцу маьждигана хӀума тӀеийшира. Ахча ца тоьира цаьрта. Цу маьждиг чуьйхьа пенаш хьалдина девлча, кӀел таса цӀока дацара, корта Ӏо тоха кӀузанаш дацара. ТӀаккха бусалба нах вовшах а тоьхна, вовшах а кхетта, эвлира цара, маьждиг хьала ма динера вай, хӀунда я маьждиг чекхдаккха ахча мичара дахьар дара вай? Вай деррига а миска дан, пхьекъар дан, вайна ницкъ ца кхочу я маьждиг чекхдаккха аьлла. БаьхӀаш эвлира цара. Шоаш селхана къуьйсаваьлла хила волуш вола дохкар, эцар лелош вола саг дагавера цара. Цуьнга ала деза вай аьлла. Оцу цхьаберш реза ца хилар, вай цуьнга муха аьлла? Вай цуьнга муха хьохадан хӀума, селхана вайца довла йоьллина дӀавахана саг ву иза. Вай бӀаьрг хьагуш а ца боьду цунна, цо вайна муха гӀо дерг дан аьлла. Церан юкъе волуш волу цхьана саго элира, шен тӀехула го цунна аьлла. Дала мукъалахь, цуьнга кӀуза а эцайтур бо вай, цӀока а, кхидӀа маьждиг а чекхдоккхуьйтур до вай аьлла. Вуьш реза боцуша, дӀавала цо лолур го хьо, жӀаьла санна эккхор го хьо цо аьлла. Цара бохуш а тӀевахара и саг. Дохкар, эцар лелош волу бизнесмен волчу дӀа чу а ваьлла, салам даьлла, ва хьенех, хьо хӀун дан веана, хӀун дан хьаша веана со волчу аьлча. Иштта-иштта аьлла, кхо маьждиг хьал дӀадийцушехь, важа чӀогӀа эгӀазго хара. Ва хьо суна тӀе муха веана, ас ма де бохушехь, и меттиг шена йита бохушехь, кхин йолу метте ас маьждиг дан шуна бохушехь, суна дуьхьал а бевлла, Ӏийна ма барай шу. ХӀунда соьгара гӀо дехаш муха ве хьо аьлла, чӀогӀа эгӀазго хана, чуваьлла волу сагана юьхь тӀе шеташ туьйхира цо. Кхин къамел хьала а ца дойтуш. Дикка ладогӀалаш, бусалба нах. Шена и шеташ тоьхча куьг хьаькхна, шен юьхьа дара шеташ дӀа а йихина, цо элира: «ХӀаза ли». Яра суна юхург я ахьа елларг. Яра сан хьакъ да, яра къамел ас дарна. «Маза ли раббик», элира цо. «Маза ли раббик». Аллаху акбар. Яра дешнаш ламанаш тӀедехкина, ламанаш Ӏохарца мегар-кх. Цуллал деза дешнаш да йовш. Кху дешнаш дӀа эвлича. «Маза ли раббик». Суна юхург хьаелла Ӏа, суна юьхь тӀе шеташ тоьхна Ӏа. Хьайн Делан хӀун дитина Ӏа, элира цо. Аллаху акбар. Хьайн Делан догӀуш долу хьакъ хӀун дан Ӏа дитинарг, элира цо. Маьждиган хӀума оьшу аьлча, маьждиган гӀо а ца деш, со дӀавахийта воллар хьо бахар да иза. И дешнаш аьлча, и дешнаш цуьнан дагах кхийтира. Цу даг кӀорге чу дахара и дешнаш, вийлхара иза. БӀаьргах хиш уьхара цунна саца а ца луш. Боккъалла а доккха дешнаш дара уьш. Цул тӀаьхьа, валлахӀи, элира цо, шен тӀе ма лоцу. И маьждига, оцу маьждиган хӀунчул тӀаьхьа эшаш мел долу хӀума а шен тӀе ма лоцу, элира цо. И маьждиг лоьладан а цунна эшаш ерг тӀе а шена тӀелецира цо. Хьовсалаш, бусалба нах, оцу цхьанна дашо цуьнан дага тӀехьа хила болуш болу берда хорцийна шуна. Цуьнан нийсса бӀосне хилла йолу эвла дикачу агӀор йоьрзийна шуна. Цундела, лераме бусалба нах, хьехам бечу хенахь шайн дешнаш харжалаш. Шайн дешнаш юкъера эггара а жовхӀар долуш долу дешнаш алалаш оцу нахага. Эггара а шайн хаза долуш долу гӀиллакхаш гайталаш оцу нахага. Ва валлахӀ, герга ма до шуна АллахӀо оцу нехан дегнаш тӀехьа долуш долу берданаш хорцадан. Ва валлахӀ, герга ма до шуна цара оцу харцонна тӀехьа 50 шо даьккхинехь а, Ӏан йийцаш йолу бакъо, 2 минуте церан даге кхочу. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.